pengdoh ji ahin. Pao chu akhan louva apao nei hon, pao jeng jong atho talouva ahile, khonung teng le mangthah ji ahi. Hitabanga pao mangthah thei ho chu sappao in threatened language akiti ahi. Leiset a hi pao mangthah le pao thah hung peng nga tamtah ihetlou um ahi. America hi English kithona gam ahin, chule pao chang tampi sodohna gam ahin. Kum 1599 AD kum chun John Marston, che spelling capital hi ve, dramatist pa chun pao chang thah strenuous, spurious, clumsy kiti ho hi ahin mang panin, ahile mi tamtah in adem un ahi. Kum 1787 chun American President Thomas Jefferson chun belittle pao chang hi ahin mangin, John Quincy Adams in antagonize kiti hi ahin mangin, George Washington in derange kiti hi ahin mangin, pao thah thah ahin podoh in, deputize, nice, advocate, locate kiti ho hi ahung kimang panin, ahin mi tamtah in hiche ho chu adem in slang ahi atiuvin, adem un. Ahinla tuni geiyin pao chang ho jouse chu pao ngeitah le pao dihtah tin dictionary a lut soh kei tan ahi. Hitabang chun eiho pao jong hi pao chang inei lou na kah uva pao thah thah ho hi ahung sodoh le pao khantou sangin pao inei mo cheh cheh un ahi. Hijeh a chu pao chang hi iha kisemdoh lou le ipu ipa khanga, ipao u khangtou lou ding ahi. Ipao u hi akhan a ahile, khonung le Thadou pao jong university ho a jong hung kisem nalai ding ahi. TLRF in tuni geiya hi pao chang 100 tabang akisemdoh tan ahin. Hiche ho hi adih mong mong tai akiti thei poi. Hiche sanga ngeijo le dihjo um ma ahile kisang tho ding ahi. Hiche pao chang thah ho hi imanchah thei, imanchah u le bou che thei ding ahin, imanchah lou le mangthah kit tho ding ahi. Pu Late T. Kipgen IAS retire in, Kuki in ana sah in, tunin in I double N kiti hi, hiche thucheng hi kikhop khomna in tina ana kimang tan ahi. Pu Ngulkhao Lhungdim ex-minister pan Assembly hi Inpi tina ana sah in ahile tunin mi jousen Inpi imang tauvin ahi. Ahin pao chang jouse chu kisem jou pon tin, eimite lah a niseh a iman jing ho hi ahithei chan a eipao a nei ding, chule school college ho a kimang textbook ho jong hi Thadou pao a neidoh ding, chule ahil diu chu thil hahsa tah ahitai. Hijeh chun TLRF in agelkhoh in MIL jilkung ho dingin poetical recitation workshop jong ana kibol in. La sim sim ding ahi, la sim sim dih ding iti le, la pao, pao lui ho ihet tei ngai kit in. Hijeh chun la sim sim dan kithem chuh ding iti le, la pao kithem chuh ding jong ahi kit in. Hiche bana chun tulai a lenkhom ibol teng ule, nungah hon ahin sei, la ahin sei jiuvin, ahinla, ala chu seitho talouvin, ahin simtho jiuvin, Thadou pao helou hon la phal asei toh kibang ji tai. La paona, ipaona na sim theilou kiti hi jachat um tah ahi. Hiche jong hi ikihathem chuh diu ahi. Abanin TLRF in pao kihil nom ho le pao henom ho dingin gelnan library khat hondoh ding ti jong akigong in. Ahithei chan a thului, lalui bu ho hi chomkhom a koi ding, chule simlai ho le pao henom ho dinga thil phachom hung hi ding tin akigel in. Kipa umtah chu Thadou pao a Manipur pam a konin inam sung uva Thadou pao le Pu John Pachon a doctorate degree lah jong mi atam tan ahi. Abana ipao le, lesim ngei tahtah ho le, Pu John Pachon ho PhD hin bol ding mi tamtah hung um nalai ding ti hin cha ahi. Hijeh a chu ipao hi ikhansah lou u khoh tai. Achaina in tutu dinmun in TLRF toh hi nam ngailutna le pao ngailutna jal a, asum apai akipohdoh uva atoh u ahi. Hijeh chun nam ngailutna le pao ngailutna nei hon TLRF hi tosot u hitin panhuna, theichan a panhu hite ti hi TLRF hi ginchat le ngaichat ahi. So long as the language lives, the nation lives, tin Czechoslovak proverb a kijih e. Chuche.